Snăn mông anai mơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông kơ mơi mơdah hăng tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao, čar Ukraina hăng čar Nga. Yua anŭn tơlơi pơhing ƀơi lŏn ala ƀuh lu kơ tơlơi rŭng hăng lŏn ala yua kơ hăng bruă mă, lĕ abih bang bruă yua pơsua ƀơi kơ lŏn ala hăng ia pơtuir. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ hiư̆m pă. Dua boh čar anai hiư̆m pă, Nga hăng Ukraina anai ñu pha riam mơ̆. Jing lĕ arăng kiaŏ tui tơlơi phiăn ƀơi tui duah. Tui kơsem lĕ dua boh čar anai jing hăng ayŏng adơi đôč, hơi ơi hơi yă. Yua anŭn yua hơget lĕ arăng hmâo ƀuah lu hlâo đưm đă hlâo dih arăng ƀuah. Hiư̆m pă lĕ čar Ukraina lĕ Nga anai blah mơ̆ng blung lĕ arăng ƀu hmâo anai gum djru ôh. Ƀôdah arăng gum djru hiư̆m pă, arăng klă anai gum, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ bruă anai lĕ bruă trong anai ƀô̆ kơ ñu pô đôč. Yua anŭn quốc tế ñu thâo kơ tơlơi anai, ñu kơdŭn lĕ abih bang bruă ñu djru mơ̆ djru hăng tơlơi gêh gal, ñu kơsem lăng hlâo. Yua anŭn hĭ anai, Ukraina anai truh arăng kơtuai kơsem ƀuh klă anai lĕ, yua gal hăng bruă Ukraina lĕ hiư̆m pă lu arăng djru kơ ƀing tơ ñu. Yua anŭn anai mơi brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi Yuan pơdah kơ bruă čar Nga hiư̆m pă ñu tuyên bố, lĕ Ukraina hiư̆m pă ñu kiăng tuyên bố kơ lĕ thŭn phrâo anai. Kơ tơlơi 2023 anai lĕ tơlơi dưi. Leh dơ̆ng hăng tơlơi brơi Nga tlưh hĭ hăng tơlơi mơ̆ng kơsung blah kơ čar kơ pô. Anai ih kơ hmư̆ met wa. 23 là một năm quyết định. Phát biểu qua video trước các nhà lập, Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày 13 tháng 1 tuyên bố Ukraine đang tiến tới chiến thắng và cho biết năm 2023 là một năm quyết định. Phát biểu qua video trước các nhà lập pháp của Quốc hội Litva, ông Zelensky cảm ơn tất cả các nước đã giúp đỡ Ukraine. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ abih bang bruă ñu tuyên bố ñu kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơtang kơsung kơtang brơi pơjưh hĭ hăng tơlơi blah ngă ƀơi anih čar Ukraina hăng Nga. Leh dơ̆ng thŭn 2023 anai lĕ abih ƀu hmâo kiăng blah ngă dơ̆ng tah, yua dah hăng dưi laih ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai amăng thế giới anai hiư̆m pă ta ƀuh. Amăng lŏn ala anai lu mơnuih ủng hộ kơ čar kơ đảng Cộng hòa hăng tŭ ư hăng tơlơi tŭm tư̆ tŭm đơr. Samơ̆ đối với đảng Cộng sản hiư̆m pă ta ƀuh, đối với đảng Cộng sản hơnai lĕ ñu kiăng ngă kơsung kơtang. Ñu mĭn lĕ ñu kơ abih bang ñu pơthâo thâo ôh kơ tơlơi đồng minh, abih bang bruă kơ arăng tơ mă bruă anai. Yua anŭn tơ tui Zelensky anai lĕ, tổng thống Ukraina lĕ ñu bơni rĭm pô čar, rĭm pô kŏ anih, leh dơ̆ng djru kơ phao kơtuang, leh dơ̆ng wơ̆t kơ kông ngăn mơsĕ mơ̆n. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Nhưng nhấn mạnh rằng cần phải làm nhiều hơn nữa. Зараз потребуємо ще більшої Chúng tôi cần các quyết định cấp bách của toàn bộ liên minh chống chiến tranh. Các quyết định quốc phòng mới sẽ cho phép binh lính Ukraine đẩy lùi quân đội Nga khỏi lãnh thổ của chúng tôi. Việc này liên quan đến hầu hết các loại xe tăng hiện đại, pháo binh hiện đại. Chúng tôi cần các quyết định mới về chế tài vốn sẽ Ih ƀuh yơh kơ abih bang bruă kơ tổng thống Zelensky anai lĕ ñu pơdơ̆ng pơdah đĭ kiăng lui hĭ yap abih bang rơmet hĭ kơ lŏn čar Nga nao gŏ kơ lŏn čar tơgơ̆, xâm lược lãnh thổ tơgơ̆. Leh dơ̆ng wơ̆t ƀing rơdêh yôm, leh dơ̆ng abih bang bruă kơ̆t Nga hmâo tấn công, leh dơ̆ng hmâo kơsung mă, leh wơ̆t rơdêh, leh wơ̆t dram gơnam, răm brŭ ƀôdah tuai lan, ƀôdah ƀơi guai. Ñu kiăng yap abih bang amăng thŭn anai, ñu mă bruă ƀu kiăng dram gơnam Nga či giăm tơ ñu ôh, wơ̆t kơ ling kahan, wơ̆t mơnuih djai, tui hăng ñu ră ruai anai. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng ñu pơhiăp. Hỗ trợ liên tục và áp lực áp đảo đối với quốc gia xâm lược và đối với tất cả các chủ thể kinh tế cung cấp cho việc tiếp tục xâm lược. Quốc hội Litva đã trao cho ông Zelensky giải thưởng tự do. Anŭn anai, ta ƀuh kơ abih bang quốc hội anŭn anai. Ñu Zelensky anai lĕ arăng jao hăng tơlơi dưi hăng hră mơar, leh kiăng hăng tŭ yua hăng tơlơi gêh gal hăng tơlơi rơngai. Yua anŭn tơlơi gêh gal hăng tơlơi rơngai hiư̆m pă, mơ̆ng pă ñu hmâo, hmâo mơ̆ng tơpul ƀôn hơgŭm prŏng. Leh dơ̆ng čar Zelensky anai lĕ, čar Ukraina lĕ ƀu hmâo, pô khua anai lĕ ƀu hmâo anai kơsung, anai gŏ lŏn ala pô kơ čar hlơi ôh. Jing ñu tui tŭ ư, tui tŭ ư, leh dơ̆ng añ lĕ abih bang bruă ñu, hlơi nao pơ ñu, ñu tui pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi gêh gal, ñu kăn anai kơsung blah rơmơ̆. Yua anŭn ta ƀuh lĕ čar ta mĭn lăng čar Ukraina lĕ tơdah ñu nao, ñu ƀuh arăng nao blah ñu, ñu nao blah, ñu prăp mĕt tơhan mơ̆, ñu nao blah kơ lĕ čar Nga dih. Tơlơi anŭn jing soh kơ čar kơ Ukraina hăng soh čar Nga. Anai lĕ čar Ukraina lĕ kơnơ̆ng ñu phòng vệ kơ ñu pô đôč, ƀu hmâo prăp mĕt tơhan, lĕ kăn yua tơlơi phao kơtuang, nao phŏng, nao pơnah kơ lŏn čar Nga ôh. Kơnơ̆ng Nga đôč ngă tơ ñu, yua anŭn arăng brơi giải thưởng tự do kơ tơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta ta hơdip lŏn ala mĕt wa, ta pơmĭn lĕ arăng nao blah ta, leh ta hmâo nao blah arăng ôh, leh ta soh hmâo ôh. Abih bang bruă arăng hlơi wơ̆t sang anŏ ih, pô hlơi nao xâm lược, pô anŭn ñu soh. Leh dơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih, ƀơi lŏn wơ̆t cộng sản, wơ̆t kơ čar tư bản. Sa čô pai ruă, ƀôdah sa čô nao čăm biêng pơ sang. Ih nao. Leh nao čăm arăng, arăng taih ih ƀơi sang arăng, ih djai mơ̆ lăm sang arăng ih tơ mơ̆ nao ôh. Pơ tơdah ih nao pơ sang arăng mơsĕ mơ̆, arăng čăm ih, ih kăn mơ̆ nao lơi. Pơ tơdah čăm tơ lian, tơ lian nao, mơ̆ng ta kah lian. Ƀôdah dua čô pơčăm anŭn jing tơlơi anŭn jing mơ̆ nao. Yua anŭn tơlơi phiăn quốc tế mơ̆ phara ôh. Yua anŭn ih hmư̆ kơ abih bang bruă hăng tơlơi geh gal. Yua anŭn arăng jao čar Venezuela anai lĕ čar kơ ñu, arăng jao kơ ñu, ñu iâu tơlơi phiăn hăng tơlơi rơngai. Ñu iâu giải thưởng tự do. Anŭn krăp hmư̆ dơ̆ng mĕt wa. Được đại sứ Ukraine Petro Besta nhận. Ngày 13 tháng 1, Nga nói các lực lượng của họ đã giành quyền kiểm soát thị trấn Soledar ở miền đông Ukraine, tuyên bố chiến thắng lớn đầu tiên của Moscow sau nửa năm. Nhưng Kiev quả quyết rằng Anŭn anai tui Nga ñu tuyên bố ñu lĕ abih bang bruă ñu kơdơ̆ng hăng tơlơi kiăng, leh hăng tơlơi geh gal, hăng tơlơi ƀu hmâo pô hlơi kăn trơ tơ ñu ôh. Hiư̆m pă tơdah ƀuh anŭn anai ñu giám sát kơ lãnh thổ arăng. Leh dơ̆ng hiư̆m pă kơ čar phŭn khŏ gum prong. Hiư̆m pă arăng či dưm lŏn čar Nga anai, kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn ih kăp lăng dơ̆ng kơ tơlơi dưm teh dâu, dưm ling kahan, dưm boh phao kơtuang, kơ tơ ñu ră ruai lĕ pơdah đĭ anai. Quân đội của họ vẫn đang chiến đấu trong thị trấn. Không thể kiểm chứng ngay tình hình ở Soledar, một thị trấn khai thác muối đã trở thành tâm điểm cuộc tấn công không ngừng của Nga trong nhiều ngày. Nếu được xác nhận, việc Nga chiếm được thị trấn này sẽ mang lại cho Moscow phần thưởng cho một trong những chiến dịch đẫm máu nhất của cuộc chiến sau những thất bại lớn trên chiến trường trong suốt nửa cuối năm 2022. Yua anŭn ta ƀuh hăng tơlơi truh, ñu pơkơdơ̆ng hăng lĕ ñu kơsung blah. Tơlơi tŭt trŭn thŭn 2022 hiư̆m pă ta ƀuh. Leh dơ̆ng anai kơčưm thŭn 2023 leh. Ta ƀuh kơ tơlơi ñu kơsung blah anai, kơ ling kahan kơ ñu. Leh dơ̆ng hmâo mơ̆ ling kahan Nga, leh dơ̆ng nao kơtang hăng lŏn čar Ukraina. Yua tui hăng ta ƀuh ñu blah mơi kơsem dlăng mơ̆ng thông tin, leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi báo chí. Mơi ƀuh anŭn ră anai kơ tơlơi čar Nga hmâo tơlơi djai, hăng tơlơi lu, hăng tơlơi teh dâu, ñu lui glaĭ, hăng tơlơi ƀơi anih lãnh thổ kơ čar Ukraina. Yua anŭn abih bang kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Leh dơ̆ng hăng anai quốc tế ñu hmâo djru ƀing tơpul NATO, leh dơ̆ng hăng tơpul áp tăng mă bruă leh gum gôp kiăng djru kơ čar Ukraina anai mă bruă lŏn ala, plơi pla ană ƀôn sang gơ̆, leh dơ̆ng ƀôn gum prong leh tŭ jum ƀing ană mơnuih čar Ukraina kiăng tơbiă đuaĭ hĭ, leh dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi đăp năng, brơi hăng tơlơi arăng kơsung blah, leh dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi geh gal. Anai ih krăp hmư̆ kơ mơ̆ng dah dơ̆ng. Kiev và phương Tây đã hạ thấp tầm quan trọng của việc này, nói rằng Moscow đã hy sinh hàng loạt binh lính và lính đánh thuê trong một cuộc chiến vô nghĩa vì một vùng đất hoang tơi tả vì bom đạn, không có khả năng ảnh hưởng đến cuộc chiến rộng lớn hơn, ngoại trừ việc tổn thất to lớn đã làm hao mòn nhân lực của cả hai bên. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi ñu pơdjai ling kahan ñu dưm pơkŏ mơnuih yua tơlơi anŭn ƀu tŭ yua kơ kơpul kơ lŏn čar anih kơ Ukraina ôh. Yua dah ñu nao ñu dưm ƀing kŏ khua ñu pia lian kăn djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ khul khua ñu brơi ôh. Yua anŭn lĕ lu rơdêh dâu đom glaĭ lĕ wơ̆t kơ ling kahan djai ƀơi anŭn jing djai ƀu mơnuih. Anŭn ta krăp hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp dơ̆ng. Krăp hmư̆ anai mĕt wa. Đơ tơlơi sukoi anai pơdah anai dơ̆ng. Gah tơpul ƀôn hơgŭm. Dah kơ tơlơi rơlê ruă ruê hăng tơlơi čar 20 čar đeh. Nước phương Tây ủng hộ chính phủ Kiev. We must hold Russia accountable. Chúng ta phải quy trách nhiệm cho Nga, cũng như chúng ta phải quy trách nhiệm cho tất cả những ai không tôn trọng chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, nhân quyền và các quyền tự do cơ bản. Yua anŭn abih bang hăng tơlơi arăng kiăng tŭ ư quyền arăng tơ lãnh thổ kơ arăng lĕ ƀu hmâo pô hlơi tui xâm lược ƀôdah xâm lăng ôh. Samơ̆ tui Nga ñu ngă bruă djơ̆ yơh. Ñu hăng ƀu bruă, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn geh gal kơ phŭn gum prong ôh. Yua anŭn arăng dưm kơ ñu jing ñu iâu diệt chủng kơ tơpul mơnuih. Anŭn mông anai hlâo abih mơnit mông laih, kâo bơni kơ abih bang Dega News dah đĭ mơthưr brơi ană ƀôn sang ta ƀuh kơ čar Nga hăng Ukraina lĕ mơ̆ng thŭn blan anai lĕ pơjưh tui hăng Nga ñu kơñăm ñu lĕ ñu kiăng prai Nga, Ukraina kiăng tui ñu mơ̆ng thŭn anai. Leh dơ̆ng Ukraina mơsĕ mơ̆n. Leh thŭn anai brơi yap abih bang dram gơnam Nga lĕ rơdêh dâu wơ̆t ling kahan brơi đuaĭ glaĭ lŏn čar ñu dih. Yua dah ră anai mơ̆ng pul arăng brơi laih ñu hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn bơni kơ abih bang ta ƀơi anih, ƀơi plơi ƀing khăp lăng Dega News anai. Mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung đĭ, đu hloh dơ̆ng.